Napasakamot na kan otoridad ang rank 6 regional most wanted person kan Bicol, makalis na madakop sa pigkasat na manhunt operation sa Purok 1 Barangay San Isidro Santo Domingo Albay, alas 9 nin aga kaining Domingo, Disyembre 1. Binisto ang suspect na si Byron Balico Copili, 38 anyos na residente kan nasabing lugar na nadakop sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Dami del Awayan Lucito ang presiding judge kan Branch 1 Legazpi City. Dinakop ang suspect huli sa kasong lasciviousness na may rekomendadong piyansa na 200,000 pesos, child abuse na may 120,000 pesos na rekomendadong piyansa, sexual assault in relation to Section 5B Republic Act 7610 na may rekomendadong piyansa na 200,000 pesos, asing kasong qualified rape na mayong rekomendadong piyansa. Nadakop mismo sa residensya kasi banggi pa po. Nakabantay na po naman sa tropa para po kung sakali talagang yaman po siya is madakop tulos kaagad siya. Naging matrayon po naman ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan Santo Domingo Municipal Police Station, Regional Intelligence Unit 5, asin Provincial Intelligence Unit Albay. Makalis na basahan kan sa iyang diretsos bilang akusado, pigdaraman ang suspect sa ospital para sa medical asin physical na eksaminasyon. Tigpapa nga po dami na tabangan po ang sa tong kapulisan kang sa tuyang mga komunidad na iusip po, isuplong sa kapulisan kung lalo na po sa mga wanted person kasi para matubang nila sa inyong mga kaso. Then matapos naman kung pwede sila magbagong buhay para kumbaga mawara na po itong warrant o arrest kasi demo po yan halos maski pirang taon katatago nila still madadakop manggilayon po sila kang bataan. Mientras tanto, nasa kusturya pa kan Santo Domingo Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.